Nada quedó del Hotel Marina del Fuy, atractivo turístico de la comuna de Panguipulli, región de Los Ríos. Estos son registros de la belleza natural del entorno, de las instalaciones de primer nivel del hotel y de las diversas actividades de entretención que ofrecía el servicio, pero todo quedó reducido a cenizas. ¿Se va a mandar abajo ahora ya? Ojalá no haya quedado nadie adentro, oiga. Hoy de todo eso solo quedan fotos, videos y la nostalgia de quienes estuvieron ahí. Sobre el origen del fuego, algunos trabajadores señalaron que minutos antes del violento incendio se percataron de que una estufa a leña se había sobrecalentado. Otros testigos apuntan a la falta de mantención de una de las calderas como posible causa.